צדיק בית עמוד א', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, די מאן די טעלעפאן sponsor, רבי שלמה לכבוד התורה ולמדהו, די technology sponsor, רבי מרדכי זאב האלבערשטאם, און רבי ליפא פאר sponsor ן די website. מ'וועט נישט דערמאנען יעדן טאג אבער קודם פאר היינט. על כל פנים, אונז הייבן שוין אן די נייע פרק, די דריטע פרק המוכר, די דריטע המוכר. אונז האבן שוין געלערנט המוכר את הבית, המוכר את הספינה, יעצט גייען מיר אנהייבן המוכר פירות. so לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום. המוכר פירות, איינער פארקויפט פירות, תבואה, קטניות, זאכן וואס מען קען נוצן סיי איינצופלאנצן און סיי צו עסן. לחבירו, און ער האט נישט געזאגט אויב ס'גייט זיין לזריעה אדער צו עסן. so even though די משנה רופט עס אן פירות, מיינט ער דא תבואה און קטניות. מ'זעט אין מסכת שבת אין פרק, די פערדע פרק במה טומנין, איינע פון די דיני הטמנה ביי זאכן וואס זענען נישט מוסיף הבל, איז פירות. און ס'איז זיכער מ'רעדט נישט דארט וועגן אריינלייגן א הייסע זאך צווישן watermelon אדער oranges, נאר מ'רעדט וועגן חיטים און זרעים וואס זענען גוט פאר הטמנה, ס'נעמט ארום די זאך, און די משנה רופט עס אן פירות. now, דער מענטש האט גענומען די seeds, וזרען, ער האט עס איינגעפלאנצן, ולא צמחו, זיי זענען נישט געוואקסן. ואפילו זרע פשתן, אפילו seeds פון flax וואס מען פלאנצט איין בדרך כלל על פי רוב פאר פלאנצן, נישט פאר צו עסן, איז די הלכה אינו חייב באחריותן, די מוכר איז נישט מחיוב צו return ען די געלט וואס מען האט געדא פון די transaction, ווייל ער קען זאגן ער האט פארקויפט די פירות פאר עסן און נישט פאר זריעה, so די פאקט אז ס'האט נישט געוואקסן, that's your problem, קענסט נישט האבן קיין טענות צו מיר. רבי שמעון בן גמליאל אומר, רבי שמעון בן גמליאל זאגט, זרעוני גינה שאינן נאכלין, ס'דא אזעלכע seeds וואס זענען נישט ראוי לאכילה, וואס זענען obvious, ס'איז strictly נאר פאר איינפלאנצן, און מ'האט עס איינגעפלאנצט ס'האט נישט געוואקסן, און דער suddenly דער seller זאגט, האסט געדארפט עסן, ס'איז נישט געווען איינצופלאנצן, איז די הלכה חייב באחריותן איז ער יא מחיוב אין די אחריות, ס'איז קלאר געווען אז זענען נישט געווען ראוי צו זריעה, ס'איז obvious פון די results ס'איז נישט געווען קיין גוטע seeds, אויב אזוי איז עס א מקח טעות, ווייל ביי די זרעוני גינה די זאכן וואס זענען strictly פאר איינפלאנצן קען מען נישט טענה'ן כ'האב עס פארקויפט לאכילה. ווייל די גמרא גייט ברענגען א שמועס א מחלוקת וועגן די דין פון רוב, רוב גייט אן ביי דיני ממונות אדער נישט? so אין די תורה הקדושה איז דא א זאך וואס הייסט רוב א יסוד, מען זעט עס אין אלע חלקי התורה, מען לערנט עס ארויס פון די פסוק פון אחרי רבים להטות, ס'איז נוגע אין יורה דעה לגבי ביטול ברוב, כשר און טרייף, טמא און נישט טמא, אפילו אין אורח חיים אין הלכות סוכה איז אויך נוגע, איינער דעקט צו די סוכה מיט סכך א חלק איז כשר און א חלק איז פסול, איז אויך נוגע טאמער ס'איז דא די ענין פון ביטול ברוב אדער נישט, whichever one is the majority, אויב ס'ווערט בטל אדער נישט. ס'דא די ענין פון הילוך אחר הרוב. לאמיר זאגן ס'דא א דין תורה, ס'דא דיינים וואס זאגן כשר, ס'דא דיינים וואס זאגן טרייפה, גייט מען ציילן די רוב, מ'וועט מאכן א count, מ'וועט גיין נאך די רוב, א דין תורה וואס גייט נאך, גייט מען נאך די רוב אדער גייט מען נאך די אדער אדער נישט. so מ'גייט רעדן וועגן דיני ממונות, גייט מען נאך רוב אדער נישט? so איתמר, האמיר געלערנט אין בית מדרש, המוכר שור לחבירו, איינער פארקויפט זיין אקס פאר זיין חבר, ונמצאו נגחין, מ'געפינט אויס דער בהמה האט א א nature, א history צו שטויסן, און ממילא די only option איז strictly שחיטה, there is nothing else וואס דו קענסט טון מיט די בהמה. דער seller אפשר האט, מען האט שוין אויסגעפונען בשעת און נאך אין די seller's רשות אז ער איז א שטויסער, now ס'איז אפילו נישט קיין שור מועד, ער האט יעצט געשטויסן די ערשטע מאל אבער דער נייער buyer זאגט איך וויל נישט deal ן מיט קיין אקס וואס שטויסט ארום. דער seller זאגט איך האב עס דיר פארקויפט צו עסן, די buyer זאגט איך האב עס געקויפט צו אקערן, so ווען ער מאנט דעם מוכר פארוואס האסטו מיר פארקויפט א שטויסעדיגע אקס, פארוואס האסטו מיך אויסגענארט און האסט מיר נישט געזאגט אז ער איז א נגחן, זאגט ער listen איך האב געמיינט דו קויפסט עס לאכילה, trust me איינמאל דו גייסט עס שעכטן גייט ער שוין מער נישט קויסן, גייט ער שוין מער נישט שטויסן, די buyer זאגט איך דארף עס האבן לחרישה, האסט מיך אויסגענארט אויב אזוי איז א מקח טעות, אבער לאמיר געדענקן פאר א second, אמאליגע צייטן די אקערן, די אקס איז געווען די main tool וואס מען האט געהאט, די main source of income וואס מען האט געהאט, ס'איז געווען די טראקטאר איבעראל, דאס האט מען געלעבט מיט, פון דעם יעדער איז געווען א farmer, מיט דעם האט מען געארבעט. כ'האב גע try ט צו זוכן מיט ר' דוד שמואל א מציאות היינטיגע צייטן וואס מען קען נוצן אזא סארט משל, like ס'זאל זיין די extreme, so the best we came up with איז געווען איינער וואס reserve ט א hall פאר שבת חנוכה למשל, ער קומט אן דארטן, און ס'איז נישטא קיין kitchen, די kitchen איז צובראכן. די owner פון די hall זאגט, כ'האב געמיינט דו דארפסט עס האבן צום דאווענען פאר א דרשה, דארפסט נישט האבן קיין chicken, you don't, there's no reason דו דארפסט האבן א kitchen, א chicken, kitchen און די chicken, יא, now, בימי סליחות קען זיין דארף מען יא האבן א kitchen, would be a trouble היינטיגע צייטן, כ'ווייס נישט. על כל פנים, די סוחר טענה'ט אז כ'דארף עס האבן פאר די סעודה און אן א kitchen האב איך גארנישט דערפון, ס'איז גארנישט ווערט. now, obviously, די גאנצע שאלה איז נאר ווייל מ'האט נישט אויסגערעדט קלאר פארוואס מ'דארף עס. טאמער האסטו גערעדט קלאר בפירוש that what you taking for, איז נישט קיין שאלה, so האמער א מחלוקת. רב אמר רב זאגט, הרי זה מקח טעות, און לאמיר מדייק זיין, ווייל רוב מענטשן קויפן א אקס אויכעט צום אקערען, און היות ס'איז קלאר געווארן אז די אקס קען מען נאר נוצן לשחיטה, it's equal צו איינעם וואס האט געקויפט וויין, ער קומט אהיים עס איז אינגאנצן פארשימלט, ס'איז עסיג, איז דעמאלס קלאר די מקח איז בטל און די געלט גייט צוריק גיין צו די לוקח. אזוי האלט רב, פארוואס ווייל איך גיי נאך רוב מענטשן קויפן א זאך וואס איז ראוי סיי לשחיטה און סיי און סיי לאכילה, לרדיא צו אקערן און ממילא דו ביסט די exception ווארויף די האסט איז א מקח טעות. ושמואל אמר, שמואל זאגט, יכול לומר לו, די מוכר קען זאגן צו די buyer, ניין, לשחיטה מכרתיו לך, איך האב עס דיר נאר פארקויפט צום שעכטן, אויב אזוי איז עס נישט קיין מקח טעות. האבן א מחלוקת רב ושמואל, צו ביי ממון גייט מען אחר הרוב. Now ביי א רעגולער פאל, איינער פארקויפט א אקס פאר זיין חבר, פרעגט די גמרא, וליחזי, אי גברא דזבין לנכסתא, צו איז א מענטש וואס קויפט אקסן לשחיטה, למשל ער איז א butcher, לנכסתא ווייסט אז ער האט עס געקויפט לשחיטה, אי לרדיא, טאמער ס'איז א מענטש וואס קויפט עס צו אקערן, לרדיא, מסתמא האט עס געקויפט צו אקערן, so ווען מ'קען קלאר זעהן, דאס נאר מחלוקת רב און שמואל. ער קומט אן מיט א ווייסע קיטל אנגעשטויבט מיט בלוט, אנגע paint מיט בלוט, ווייסט ער איז א butcher, ווייסט ער האט זיכער געקויפט צום שחיטה. טאמער קומט אן מיט overalls און א גרויסע, מיט הויזן וואס קומט ארויף ביז אויבן מיט א גרויסע hat, ווייסט ער אז ער איז א farmer, דעמאלס איז נישט קיין מחלוקת. זאגט די גמרא בגברא דזבין להכי ולהכי, ער האט סיי א butcher shop און סיי ער איז א מגדל בהמות, סיי ער אקערט אין די פעלדער, so מען ווייסט נישט based פון דעם וואס ער האט געקויפט. פרעגט די גמרא, וואס? לאמיר זען, מיר האלטן נאך אינמיטן, לאמיר זען. פרעגט זאגט די גמרא, מען קען נאך אלץ מברר זיין, simply אויסצו figure ן ווי וועם די ווער ס'איז גערעכט, וליחזי דמאי היכי נינהו, וואסערע סארט payments האט ער דא געגעבן, how much did he swipe on his credit card, צו האט ער עס געטון צו אקערן which is usually much more, אדער איז נאר געווען לשחיטה איז עס סאך ווייניגער. So בדרך כלל א אקס וואס איז ראוי צו אקערן איז עס סאך העכער, אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט א old fashioned tractor איז געווען א גרויסע bull וואס האט געקענט אקערן, היות דער מענטש קויפט סיי לחרישה און סיי לשחיטה, so די פרייז וואס ער האט געצאלט קען מען זען וואס ער האט געקויפט, מ'קען זען פארוואס ער האט עס געקויפט, למשל אויב א שעה צו אקערן קאסט 1000 דאלער, א שעה צו שחיטה קאסט א 500 דאלער און ער האט געצאלט 1000 דאלער, דעמאלס איז זיכער אז ער האט עס געקויפט לחרישה צו אקערן, און שמואל וועט אויך מודה זיין אז די מקח איז בטל, און ס'גייט ער גייט נישט קענען טענה'ן לשחיטה מכרתיו לך. טאמער האט ער געצאלט אבער צען האלב 500 דאלער, איז זיכער אז ער קויפט לשחיטה, און רב גייט אויך מודה זיין אז די sale איז א good sale און מ'גייט נישט מיט דעם נאך רוב, ווייל ס'איז קלאר וואס ער האט דא געטון. זאגט די גמרא לא צריכא, ס'רעדט זיך דייקר בישרא וקם בדמי רדיא. ס'איז אזוי ארויף די פרייז פון די butcher meat אז it's equal צו די פרייז פאר א tractor קען מען שוין נישט מברר זיין. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי, אויב די פרייז איז די זעלבע פאר ביידע למאי נפקא מינה, וואס איז א חילוק excuse me טאמער די מקח איז קיים אדער די מקח איז בטל, לכאורה די לוקח קען שעכטן די פלייש, פארקויפן די שעכטן די בהמה און פארקויפן די פלייש and he has his money back based אויף וויפיל ער האט געקויפט לרדיא צו אקערן. זאגט די גמרא נפקא מינה לטירחא, ער וויל זיצן אינדערהיים, ער וויל נישט ארבעטן, די חילוק גייט זיין ווער דארף זיך יעצט זיין busy מיט שעכטן די בהמה און פארקויפן די פלייש, לויט רב וואס די מקח איז בטל, די לוקח קען זאגן איך וויל גארנישט טון, ער געבט צוריק די אקס און ער באקומט צוריק זיין געלט. לויט שמואל, ער האלט אז די מקח איז קיים, ליגט נאך אלץ די responsibility אויף די buyer זיך צו מוטשענען צו פארערן מיט די אקס. פרעגט די גמרא היכי דמי, ווען האט מען דא געשמועסט וואס רב האלט אז די מקח איז בטל און די מוכר דארף צוריק געבן די געלט פאר די sale? צדיק בית עמוד בית, אי דליכא לאשתלומי מיניה, אויב ס'רעדט זיך ביי אזא אופן וואס מ'קען נישט באקומען די payment פון די מוכר, in other words ער האט מער נישט קיין געלט צו return ען, ליעכב תורא בזוזא, זאל מען איבערלאזן די לוקח זאל איבערלאזן די אקס ביי די seller אלס א פירעון החוב, די לוקח זאל איבערלאזן ביי זיך די געלט פאר די buyer ביי זיך אלס א payment פאר זיין פלאן, ווייל ווען ער האט נישט קיין געלט, ווען די מוכר האט נישט קיין געלט זאל ער נעמען whatever he has, ער האט די בהמה זאל ער נעמען די בהמה, ס'איז נישט מחיוב זיך צו מוטשענען צו פארקויפן צוריק צו געבן די געלט, פארוואס? דאמרי אינשי מענטשן זאגן מן מרא רשיתך, טאמער ס'דא איינער וואס האט דיר שולדיג געלט, פרע איפרע, whatever he has נעם צוריק אלס א payment, if he has feathers take feathers, he owes you money, you have opportunity to get paid back, נישט קיין חילוק וואס איז גיי כאפ עס. So אויב אזוי פארוואס האט רב גע'פסק'נט די מקח איז בטל מען זאל צוריק געבן די שור? לכאורה דער לוקח גייט גארנישט פארדינען פון דעם וואס מען געבט צוריק די שור צו די מוכר. זאגט די גמרא לא צריכא ס'רעדט מחלוקת פון רב ושמואל איז ביי א פאל דאיכא לאשתלומי מיניה. ער האט געלט וואס ער קען צאלן פאר די לוקח, ער קען אים צוריק געבן cash. לויט רב וואס די מקח איז בטל מוז די מוכר אים צוריק געבן די געלט. ער קען נישט זאגן נעם די בהמה אלס payment פאר דיין חוב. לויט שמואל וואס די מקח איז א גוטע sale בלייבט די אקס אין די בעלות פון די לוקח און ממילא דא גייט זיין די מחלוקת. So אונז ווייסט מען שוין ווען exactly די מחלוקת פון רב ושמואל איז, און די גמרא גייט יעצט מסביר זיין וואס איז די סברת המחלוקת. רב אמר, רב זאגט דער וואס פארקויפט די אקסן א חבר, מען געפינט אויס א שטויסעדיגע אקס, הרי זה מקח טעות, פארוואס? ווייל בתר רובא אזלינן, אונז גייען מיר נאך די רוב אפילו ביי דיני ממונות, ורובא לרדיא זבני, אט יענע צייטן האבן רוב מענטשן ווען מען האט געקויפט א בהמה, מען האט invested אין גרויסע געלטער פאר די בהמה האט מען עס געקויפט אלס א farmer צו אקערן, ממילא גיי איך אננעמען מסתמא דער buyer האט אויך אינזין געהאט צו קויפן די אקס צו אקערן, און היות ס'איז קלאר געווארן אז די בהמה קען מען נישט אקערן מיט, די איינציגסטע זאך וואס מען קען טון מיט עס איז נאר לשחיטה, איז עס equal צו קויפן וויין און מען געפינט אויס ס'איז עסיג, וואס די sale איז null and void און די געלט גייט צוריק גיין צו די לוקח. ושמואל אמר לך, שמואל וועט דיך זאגן, כי אזלינן בתר רובא, ווען גייט מען אן מיט די כלל אז מען גייט נאך רוב, only באיסורא, בדיני איסור והיתר, לאמיר זאגן ווען ס'דא ניין stores וואס פארקויפן כשר'ע פלייש, איין store וואס פארקויפט טרייפענע פלייש, מען געפינט א רויע שטיקל פלייש אויף די גאס פון די stores, מן הסתם גיי איך זאגן אז ס'קומט פון די כשר'ע געשעפטן, דעמאלס גיי איך נאך רוב. אבער בממונא לא, ווען ס'קומט צו געלט זאכן גיי איך נישט נאך רוב, ביי געלט זאכן האב איך א צווייטע כלל, איך גיי נאך די מוחזק, און ממילא גייט די געלט בלייבן ביי דער וואס האט עס, אויב ער האט א טענה. ווייל שמואל האלט מען גייט נישט בממון אחר הרוב, אונז האבן א צווייטע כלל, המוציא מחבירו עליו הראיה, רוב הייסט נישט קיין proof, רוב איז נישט קיין ראיה גמירה ארויסצונעמען די געלט פון די מוחזק. קומט אויס ווי מען האלט יעצט, איז דא די גאנצע מחלוקת פון רב און שמואל איז only ווען ס'איז דא פיר conditions involved. number one, מ'האט נישט געזאגט בפירוש בשעת די מכירה פארוואס ער דארף די אקס. number two, ס'רעדט זיך אז ער האט געקויפט, דער buyer איז אזא סארט מענטש וואס קויפט סיי צו farm ען סיי צו butcher ן, ער קויפט פאר ביידע needs, קען מען נישט וויסן פארוואס ער האט געקויפט. number three, די פרייז פון ביידע, סיי פון farming meat סיי פון ארבעט בהמה, איז זענען אויף די זעלבע level. number four, אז ס'איז דא cash available. רבי דוד שמואל האט געזאגט בדרך מליצה, אין הכי נמי ס'דא א מחלוקת אי הולכין בממון אחר הרוב, אבער דאס איז קלאר כולי עלמא מודה דהולכין הרוב אחר הממון. יא, לכאורה שטימט. יא, על כל פנים. זאגט די גמרא ווייטער, סימן אשה ועבד שור שוורים ופירות. מיתיבי, כ'וועל דיר פרעגן א קשיא אויף רב פון א משנה. די משנה זאגט אין מסכת כתובות, האשה שנתאלמנה, די פרוי איז געווארן א אלמנה, או נתגרשה, זי קומט אין בית דין, זי מאנט איר כתובה. והיא אומרת, זי טענה'ט, בתולה נישאתי, איך האב חתונה געהאט אלס א בתולה, אויב אזוי קומט זיך מיר 200 דאלער, מאתים זוז, 200 מטבעות, whatever די coin was, אלס די כתובה. והוא אומר, דער מאן טענה'ט, לא כי, ניין, נישט אזוי, אלא אלמנה נשאתיך, איך האב חתונה געהאט מיט דיר אלס אלמנה, ממילא קומט דיך נאר הונדרעט דאלער אזוי ווי די פרייז פון א אלמנה. now obviously לכאורה רעדט מען דא אז ס'איז נישטא קיין שטר כתובה. טאמער ס'דא א שטר כתובה קען מען מברר זיין וואס שטייט אין די כתובה, וואס איז זי געווען בשעת די חתונה, א בתולה אדער א בעולה. די לשון וואס מ'שרייבט אין די כתובה איז הדא בתולתא, און ביי א גרושה אדער אלמנה שרייבט מען הדא בעולתא. קען מען לכאורה מברר זיין זייער easily אויף די כתב. איך האב גערעדט מיט א רב דא אין מאנסי האט מיר געזאגט אפאר חדשים צוריק, מען האט אים גערופן צו זיין מסדר קידושין פון אזא, לאמיר זאגן די couple גייט זיין בעל תשובות, און ער האט געוואוסט אז די כלה איז א בעולה, און די חתן had no idea, איך געדענק נישט די פרטים פון די מעשה אבער על כל פנים ער האט נישט אנגענומען די סידור קידושין, he couldn't, ער האט נישט געוואוסט וואס, what am I supposed to do? so רב זילבערשטיין ברענגט א תשובת מהרשם, א similar story, ס'איז א מיידל וואס איז געגאנגען צו די חתונה, יעצט איז זי שוין געווען א בעלת תשובה אבער קיין בתולה איז זי נישט געווען, און מען האט דארט דן געווען ווי אזוי זאל מען שרייבן די כתובה, so, ס'איז פון די, לאמיר נישט רעדן פון די מאן פאר א second, אבער פשוט די בושה מ'זאל מפרסמ'ן און יעדע איינער מיינט אז זי איז א מיידל, א בתולה, און דא גייט מען מפרסמ'ן פאר יעדע איינער זי איז א בעולה, it wouldn't be pleasant. האט ער געגעבן עטליכע עצות, די מהרשם האט געגעבן עטליכע עצות. number one, sorry? ליין צו שוין. special מענטשן וואס מ'דינגט צו קענען ליינען שנעל. so number one, מ'זאל שרייבן די כתובה בלשון בעולה, בלשון בעולתא, און די כתובה זאל נאר זיין א מנה, מ'זאל אבער צוגרייטן די בעל קורא, רוף אויס כאילו ס'שטייט מאתים אין בתולתא דא. ליין די ווערטער ס'איז דא קרי אין די כתיב. די קרי זאל זיין אזוי ווי מ'שרייבט מ'שרייבט רעגולער. אדער זאל מען שרייבן א רעגולער כתובה פון בתולתא דא אין 200 און עדים זאלן שרייבן א צעטל וואס מ'זאל אוועק לייגן אין בית דין די real story אז זי איז א בעולה און זי באקומט נאר הונדרעט. האט רב זילבערשטיין געזאגט, כ'האב געפרעגט מיין שווער רב אלישיב פארוואס זארגט מען זיך נאר וועגן די בושה? וואס איז מיט די פראבלעם פון מקח טעות? דער חתן מיינט ער באקומט דא א בתולה. למעשה נישט, לכאורה איז עס א מקח טעות, why is nobody busy מיט דעם? האט ער געזאגט, האט רב אלישיב געענטפערט, ס'מוז זיין, מ'גייט מוזן זאגן אז ביי די מעשה האט דער מהרשם געוואוסט, אפילו אויב די חתן גייט וויסן אז זי איז א בעולה, he's not gonna back out. ס'דא plenty בחורים וואס האבן חתונה מיט גרושות, at a certain point for whatever reason, so ווען מ'ווייסט דערפון it's not a problem, מסתמא רעדט מען וועגן דעם. נאר אין אגרות משה איז דא זייער אינטערסאנטע תשובה. ס'דא א similar שאלה, ער שרייבט אז דאס איז קלאר, מ'דארף מודיע זיין די חתן פארדעם, פאר די חתונה, אז זי איז א בעולה, מען דארף עס נישט זאגן ביי די ערשטע בשאול, נאר ווען ס'ווערט שוין אביסל מער serious זאל מען דערציילן. האט ער געזאגט אים מ'זאל זאגן אז ס'איז נאר געווען א one time event, איז זי שוין ערליך, זי איז שוין careful, זי איז א ירא שמים, ס'וועט חס ושלום נישט געשען נאכאמאל. אבער נאכדעם שרייבט ער נאך מער אינטערעסאנטע זאכן. מ'קען שרייבן א רעגולער כתובה. היות די חתן שרייבט אונטער און ער ווייסט וואס ס'איז געווען פריער, ער ווייסט איר history, נעמט מען אן אז ער האט מוחל געווען און ער האט מסכים געווען צו צאלן די עקסטרע. Now, איי וועסטו פרעגן ס'שטייט בתולתא, ער האט נישט געמאכט קיין עסק דערפון, זאגט ער אבער מ'זאל זאגן, מ'דארף אפילו נישט זאגן די מסדר קידושין דערוועגן. ווייל ס'דא א פסוק אשרי אדם כיסוי חטאו, געלויבט איז דער וואס באהאלט זיינע עבירות, דארפסט נישט גיין מפרסם זיין די עבירות, אזוי לאנג די מאן ווייסט דערוועגן, we're good, we're satisfied with that, דארפסט עס נישט מפרסם זיין. על כל פנים, so די פרוי טענה'ט זי איז א בתולה, זי קומט זיך זי 200 דאלער, די מאן זאגט זי איז א בעולה, קומט זיך נאר 100. איז אם יש עדים שיצאו, אויב ס'דא עדים אז בשעת די חתונה ווען זי איז ארויסגעגאנגען פון איר טאטע'ס הויז, זי איז געגאנגען צו די חתונה זאל, איז זי געגאנגען אלס א בתולה, there's two things זאגט די מהרש"ם, עס מ די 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 רשב"ם, ער זאגט עס איז דא צוויי סימנים, נישט אז ס'דארף זיין ביידע, either or, בהנימה מיינט אז מ'האט צוגעדעקט די פנים, ס'איז א כלה א בתולה דעקט מען צו די פנים, און ממילא די outcome דערפון איז אז אסאך מאל שלאפט מען איין, עס איז נישט געווען קיין הויכע probably professional music, ס'איז געווען א פידל וואס האט דארטן געקראצט אביסל, איז זי איינגעשלאפן, די לשון הנימה איז פון די לשון תנימו, אזוי ווי מ'זאגט אינדערפרי מעפעפי תנימו ביי די ברכות, ס'איז א לשון פון שלאף, ס'איז דא, כ'האב קיינמאל נישט געוואוסט וואס די ווארט תנימה מיינט, ס'איז מיר היינט נתגלה געווארן. על כל פנים, so אויב מ'געדענקט אז בהנימה, אז זי איז שיצאה בהנימה אז זי איז ארויסגעגאנגען מיט א צוגעדעקטע פנים, וראשה פרוע, די האר איז נאכנישט געווען צוגעדעקט, אזוי פלעגט מען גיין צו די חופות at that point, איז די הלכה כתובתה מאתים, we take that as a full fledged עדות אז זי איז געווען א בתולה ווען זי האט חתונה געהאט, ממילא גייט זי באקומען 200. דא לאמיר מדקדק זיין פון די משנה. טעם איז די reason פארוואס מען גלייבט זי, די עיקר עדים אז זי איז געווען א בתולה און זי באקומט די 200, right ווייל זי איז ארויסגעגאנגען ראשה פרוע, זי איז ארויסגעגאנגען בהנימה, און ממילא גייט זי באקומען 200. אבער הא ליכא עדים, ווען ס'וואלט נישט געווען קיין עדים, לא וואלט מען זי נישט געגלייבט. פרעגט די גמרא ואמאי, פארוואס זאל מען נישט זאגן לויט רב אז מען גייט נאך רוב, לימא זאל מען זאגן הלך אחר רוב הנשים, ורוב הנשים בתולות נשואות, רוב פרויען האבן חתונה ווען זיי זענען א בתולות און ממילא אפילו אן די עדים זאל זי באקומען די דמי כתובה אזוי ווי א בתולה, פון די פאקט אז די משנה זאגט מען מוז האבן עדות זעה איך אז איך גיי נישט נאך רוב ביי דיני ממונות, לכאורה איז שווער אויף רב. אמר רבינא משום דאיכא למימר איך קען זאגן רוב נשים בתולות נישאות, רוב פרויען האבן טאקע חתונה ווען זיי זענען א בתולה, אבער ס'נאך אלץ דא ומיעוט אלמנות, ס'דא א minimal amount וואס האבן חתונה ווען זיי זענען אלמנות, און ממילא ס'דא א רוב against א מיעוט, אבער ס'דא עפעס אנדערש וואס געבט backing צו די מיעוט, we have to deal with it. וכל הנישאת בתולה, יעדע מאל ווען ס'דא א בתולה, יש לה קול, די מוזיק איז אנדערש ביי א בתולה ווי ביי א בעולה, ביי א גרושה, ממילא גייען מענטשן געדענקען אז זי האט חתונה געהאט אלס א בתולה. Now וזו, די פרוי וואס איז יעצט דא א ספק אויב זי איז א בתולה אדער אלמנה, הואיל ואין לה קול, היות ס'איז נישטא קיין קול איז זי ארויסגעגאנגען צו די חתונה אלס א בתולה, איתרע לה רובא איז שוואך געווארן איר רוב, in other words, דא איז נישט שייך צו זאגן she belongs to the רוב, ווייל טאמער יא וואלט געווען א קול, ממילא נעם איך נישט אן איר טענה אז זי האט חתונה געהאט אלס א בתולה, נאר טאמער זי גייט ברענגען עדים. אויב אזוי רב שטימט זייער גוט מיט די משנה, דא איז עפעס אנדערש וואס שוואכט אפ די רוב, פארדעם קען איך נישט גיין נאך די רוב. פרעגט די גמרא, אי כל נישאות בתולות יש להן קול, אויב אלע וואס האבן חתונה אלס א בתולה האבן א קול, אויב אזוי כי איכא עדים מאי הוי, אפילו אויב ס'דא עדים זי איז ארויסגעגאנגען בהנימה אדער בראשה פרוע, who cares, מדלית לה קול, היות די פרוי האט נישט קיין קול אז זי איז געווען א בתולה, זעה איך אז זי איז פון די מיעוט וואס האבן חתונה געהאט ווען זיי זענען נישט קיין בתולות, אויב אזוי די עדים וואס זאגן אז זי איז ארויסגעגאנגען אזוי ווי א בתולה בהנימה וראשה פרוע, סהדי שקרן און איר וואלט מען געדארפט אננעמען אז זי איז א, זיי זענען עדים וואס זאגן שקר, ווייל טאמער זי איז א בתולה וואלט דאך געווען א קול. דער רשב"ם זאגט even though ס'דא עדים וואס זאגן אז זי האט חתונה געהאט ווען זי איז געווען א בתולה, לכאורה איז נאך דא א קול, נאר וואס דען עדים זאגן נישט קלאר אפיציעל אז זי איז א בתולה, זיי זאגן זי זיי געדענקען זי איז ארויסגעגאנגען בראשה פרוע אדער בהנימה, קומט אויס ס'נישטא קיין שום קול אויף די actual בתולה'שאפט. רש"י אין כתובות איז מסביר אז קול מיינט אז אסאך מענטשן ווייסן דערפון, דא אז ס'איז נאר דא צוויי עדים מיינט דאס נישט קיין קול, יו קענט קאנסידער דעט א קול. So זאגט די גמרא I'll fix די תירוץ אביסל. אלא זאג נישט אז אלע נשואות בתולות יש להן קול, נאר זאג רוב הנישאות בתולות יש להן קול. ס'איז אבער דא א מיעוט וואס האבן חתונה בתולות וואס האבן נישט קיין קול. וזו, די פרוי וואס איז א ספק אויב זי איז געווען א בתולה, קען נישט איינמאנען די בתולה געלט ווייל רוב נשים בתולות נשואות, הואיל ואין לה קול, איתרע לה רובא. ס'איז שוואך געווארן דער רוב, ממילא קען זיין די משנה גייט סתם אזוי אפילו ביי דיני ממונות גייט מען יא נאך גיין רוב. די פאל קען איך נישט גיין נאך די רוב, ווייל even though ס'דא איין רוב אז רוב נשים בתולות נשואות, און דאס ווייזט לכאורה אז זי איז געווען א בתולה. דאס איז א different רוב, אז רוב הנישאות בתולות יש להן קול, און דאס מאכט שוואך די ערשטע רוב, היות דער האט נישט קיין קול, און ממילא קען איך נישט ארויסנעמען קיין געלט based אויף דער טענה, נאר טאמער מ'גייט נעמען עדים.